Ternyata obat flu dan batuk itu dibedakan menjadi beberapa jenis berdasarkan mekanisme kerjanya. Oh iya, kita bahas yuk. Guys, ini dia golongan obat flu dan batuk yang wajib kamu ketahui. Yang pertama, antitusif. Antitusif merupakan golongan obat yang digunakan untuk menekan gejala batuk. Obat ini biasanya digunakan untuk meredakan gejala batuk kering atau batuk tidak berdahak. Yang kedua, mukolitik. Obat ini bekerja dengan cara memecahi ikatan rantai kimia yang ada pada lendir, sehingga hal itu membuat lendir kita menjadi lebih cair dan mudah untuk dikeluarkan dari dalam tenggorokan. Yang ketiga, ekspektoran. Obat ini bekerja dengan cara meningkatkan kadar air pada lendir, sehingga dengan begitu lendir akan menjadi lebih cair dan mudah untuk dikeluarkan. Yang keempat, dekongestan. Obat ini berfungsi untuk melonggarkan jalan nafas kita, sehingga dengan begitu hidung kita tidak mempat lagi guys.